Yo, what's up guys? Pierre Andre is back. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera pada korang yang menonton channel Pierre Andre Vlog. Kalau kau dengar intro macam intro Andre Brothers kan? Okay guys, untuk kali ini dan kali seterusnya, seperti yang aku pernah cakap untuk video yang sebelumnya, insya-Allah setiap video yang berkaitan dengan isu semasa aku akan upload di channel Pierre Andre Vlog. Sebab aku nak memeriahkan lagi channel ni. Sebenarnya channel Pierre Andre Vlog ni aku nak buat banyak benda guys. Aku nak buat macam travel log, aku nak buat makan-makan, tapi disebabkan masalah PKP ni dan kita masih lagi dibelenggu dengan pandemik COVID. So banyak idea aku terhad guys. So at the moment aku upkan banyak video-video yang berkaitan isu semasa lah. Pasal isu ni pun penting untuk kita semua guys. So sebelum kita nak start kita punya video, apa khabar korang? Adakah korang dalam keadaan yang sihat? Alhamdulillah, syukur kepada Allah sebab kesihatan yang Allah berikan kepada kita guys. So guys, untuk video kali ni aku nak share dengan korang satu video yang aku rasa sangat boleh memberi manfaat kepada kita, di mana berlakunya satu kejadian di Kampar. Seorang wanita atau pekerja cashier telah dipukau oleh sepasang suami isteri. So aku rasa manusia yang memukau ni adalah manusia yang paling haprak guys. Pasal yang pertama, kenapa aku cakap haprak? Yang pertama, mereka bermain dengan sihir. Yang kedua, dia memukau orang untuk mendapatkan apa yang mereka mahukan lah, seperti duit dan barang kemas macam tu lah. Sebab tu aku cakap ini adalah manusia yang paling haprak. Untuk pemahaman korang, aku bukan benci manusia tu. Aku benci kepada sifat dan perilaku dia. Sebab manusia pada zahirnya semua sama. Cumanya adakah dia ingin menjadi manusia yang baik atau ingin menjadi manusia yang tidak baik. Untuk kes yang ni, benda ni, kejadian ni baru lagi berlaku dan katanya mangsa kerugian lebih kurang RM1,000 guys. Kalau kau tengok video tu memang sakit hati lah guys. Aku dah tengok tapi tak apa, kita tengok sekali lagi video ni. Jom. Nah guys, kau tengok, kau ajar kan, memang kalau kau tengok, aku kesian dengan cashier tu. Pasal cashier ni dia jadi macam bodoh je. Dia macam orang tu ambil duit semua macam selamba dia, macam tu kedai bapak dia punya guys. Kalau kau tengok, memang dah lah pasangan suami isteri ni bukan orang muda, orang yang dah berusia. Kalau kita tengok orang yang berusia ni, kita tahu secara logiknya takkan boleh hidup lama pun. Paling-paling berapa? 30 tahun, 40 tahun. Mustahil boleh hidup lagi 200 tahun. Tapi kalaulah spesies manusia macam ni masih lagi tak ingat mati, maknanya guys, dia orang memang berani bermain dengan api guys. Sebabnya kenapa aku cakap pukau ni sesuatu benda yang sangat bahaya, pasal macam aku cakap tadi,
Yang pertama, dia bermain dengan sihir guys. Bila bermain dengan sihir, confirm ini mensyirikkan Allah. Kau pakailah tudung macam mana pun, kau pakailah kopiah macam mana pun nak menunjukkan kau ni orang Islam, tapi kalau kau mensyirikkan diri kepada Allah, na'udzubillah min zalik, ini adalah dosa yang Allah tidak akan maafkan. So kalau Allah tak maafkan, so kau nak pergi mana lagi? So kau boleh pergi ke jalan kiri itulah, jalan Jahannam. Itu yang paling orang takut. Yang kedua, dia berdosa dengan manusia. Kalau berdosa dengan Allah, selain syirik, Allah tu Maha Pengampun. InsyaAllah Allah boleh mengampunkan dosa-dosa hamba dia. Tapi kalau berdosa dengan manusia, belum tentu lagi manusia tu nak ampunkan kau. Dan merangkaklah kau bila dekat akhirat nanti kau cari mangsa-mangsa yang kau dah buat dulu, kau nak minta ampun. Itu pun belum tentu dia nak ampunkan. Itulah aku cakap kenapa manusia yang bermain pukau ni untuk merompak orang adalah manusia yang paling haprang lah guys. Dan sebenarnya aku ada juga cerita yang aku pernah dengar dulu pada seorang kenalan aku. Dia cakap makcik dia pernah kena pukau daripada ATM. So dia dipukau di ATM dan dia sudah sedar dia di rumah. Dan rumah dia habis dah kena samun. Dan begitu bahayanya pukau, bayangkan daripada tempat ATM dia kena pukau, dia boleh bawa balik orang yang pukau ni ke rumah dia dan habis rumah tu kena samun. Barang-barang kemas semua. So bahaya guys pukau ni. Dan kalau kita fikir balik kan, benda ni boleh jadi pada sesiapa saja, bukan pada korang, tapi pada diri aku juga guys. Sebab tu aku selalu macam berhati-hati dalam kalau nak keluar, nak berurusan dengan orang. So aku teringat aku ada tengok satu video daripada Ustaz Azhar Idrus, cara-cara untuk mengelakkan diri daripada dipukau. Sebenarnya yang pertama, kita sebagai orang Islam, kita kena banyak-banyak baca Al-Quran. Sebab bila kita sebati dengan Al-Quran, ini adalah pendinding yang paling kuat. Yang kedua sebenarnya nasihat Ustaz Azhar juga adalah kena banyak-banyakkan ambil air semayang. Tak semestinya time kau nak solat je guys. Apa saja pekerjaan harian kau, kalau kau nak buat sesuatu, bermulalah dengan air solat, air semayang. Sebab itu pun adalah satu pendinding yang baik untuk kita guys. Pasal kita mengelakkan aura-aura negatif atau benda-benda negatif cuba mendekatkan diri pada kita. Dan yang paling penting sebenarnya untuk mengelakkan diri pada pukau sebenarnya Allah dah ajar dah. Iaitu 3 kul. Perbanyakkan baca 3 kul. Baca sampai habislah 3 kul. Lepas tu kau tiup pada tapak tangan, kau usapkan ke seluruh badan, daripada kepala ke tangan sampai seluruh badan kau. InsyaAllah inilah pelindung yang paling terbaik. Datanglah sihir macam mana pun, datanglah witch yang macam mana pun yang nak memukau kau, dia takkan boleh lawan dengan 3 kul. Itu pendinding yang Allah berikan kepada kita. Sebab inilah pendinding yang paling hebat guys. So benda-benda jahat ni takkan boleh lawan dengan benda yang hak guys. Yang batil pasti akan hancur. Dan ini sesuatu yang aku rasa sangat menakutkan lah guys. Kalau kita tengok video tadi, memang kesian dekat pengusaha tu, pekerja tu. Dan aku sangat berharap agar pihak polis dapat mengambil tindakan kepada penjenayah ni, supaya biar dia orang cepat-cepat ditangkap. Tangkap dan sumbatkan ke penjara agar dia orang menginsafi diri. Yang paling penting juga, semoga orang yang buat benda ni cepat-cepat pintu hati dia terbuka untuk bertaubat. Sebab kalau kau tak bertaubat, hidup kat dunia ni sementara je guys. So berapa lama lagi sangat yang kita boleh hidup kat dunia ni. So ni sesuatu yang kita kena ambil iktibar lah guys. So untuk penghujung channel ni guys, video ni, aku tertarik dengan satu video ni dan aku tertengok dekat YouTube baru-baru ni, cara orang untuk menghindari daripada dipukau. Aku lupa nama channel ni, tapi tak apa, kau tengok dekat description bawah ni. Diorang discuss, diorang bincang apa perbezaan hipnosis dan pukau. Kita layan dulu guys. Saya sampaikan dulu ke semua orang warga Malaysia pun atau warga manapun yang menonton video ini, perlu saya sampaikan bahwa pukau itu berbeda dengan hipnotis. Walaupun pukau itu sebenarnya adalah hipnotis. Kalau biasa ada kegiatan macam ditepuk, ditepuk di sini, kan ada dalam orang cakap kalau tepuk, ada yang tepuk pundak, tepuk balik, itu salah sebenarnya. Oh bukan. Iya. DJ, lagunya yang enak dong. Hipnotis adalah ilmu atau pelajaran psikologi manusia yang digunakan untuk kebaikan, maka dia disebut hipnotis. Tapi apabila ada yang melakukan pukau ataupun gendam, maka pukau dan gendam ini bukan hipnotis yang baik. Hipnotis juga tetapi digunakan ke jalan yang salah. Nah, saya kasih beberapa contoh supaya teman-teman yang nonton video cemik nih jangan lupa like, share, dan subscribe videonya. Jadi saya kasih contoh, siapapun yang di luar sana, mungkin nanti ada mamanya atau bapaknya yang suka biasa tuh kalau ada jatuh barang, apa itu? Apa itu orang-orang sini cakap? Latah, apa? Latah. Latah kan? Tapi
terkejut-kejut begitu, orang yang seperti itu sangat mudah dihipnotis. Ya, sangat mudah. Untuk menghindari hipnotis ini, cukup makan gula-gula, ataupun kalau biasa ada kegiatan macam ditepuk. Ditepuk di sini kan ada dalam orang cakap, kalau ada yang tepuk pundak, tepuk balik, itu salah sebenarnya. Bukan. Iya, bukan. Kalau kamu ditepuk, bukannya kamu mau tepuk balik. Kalau kamu tepuk, kamu langsung pikirkan, saya, banyak pekerjaanku yang lain. Gitu. Supaya pikiranmu itu tidak kacau. Banyak ada tugasku di rumah belum bekerja gitu. Dalam berapa lama lah kita belajar mungkin start minat hipnosis ini sejak bilang? Nah, kalau saya pribadi, sebenarnya saya dulu tuh kalau orang Malaysia cakap ini tingkatan kayak tingkatan 4 lah gitu. Di tingkatan sebenarnya saya dulu pernah kejadian ibu saya itu kena pukau, diambil emas dan sebagainya. Karena dari situ saya belajar, wah kenapa bisa begini. Saya cari tahu dan alhamdulillah saya dapat guru yang boleh ajarkan saya ini benda. Oke, saya belajar dari dasar sampai dengan profesional hipnotis. Jadi sejak dari tingkatan 4 sampai saya masuk Malaysia ini memang saya masih belajar lagi. Sampai sekarang pun masih lagi masih mengkaji, tidak ada hentinya mengkaji terus. Gitu. Lalu kenapa saya tertarik dengan hipnotis? Karena kejadian yang tadi itu ibu kena pukau itu kan. Nanti ada masa kita buat satu contoh video lah kan, video hipnosis yang mana bagus kan. Itu saja video kita untuk malam ini. Mungkin ada pesan lagi sedikit lah. Mungkin pesan terakhir saya untuk warga Tawau dan warga Malaysia semua dimanapun berada, jangan pernah samakan hipnosis dengan pukau. Dan jangan pernah berpikir negatif kalau mendengar kata hipnotis. Selama saya menginjakkan kaki di Sabah, sebenarnya Sabah ini tanah kelahiran saya sendiri sebenarnya. Saya bersyukur bisa menginjak kembali Tawau ataupun Sabah ini karena saya merasa saya kembali ke tanah kelahiran saya. Jadi pas saya semenjak saya tahun 2013 menginjakkan Sabah di sini, saya sudah banyak mendapatkan klien atau pasien yang kalau orang sakit sini, orang pesakit yang datang karena gangguan jin, karena insomnia, karena ada hal-hal apapun saya datang dan saya bantu dengan hipnotis. Jadi teman-teman yang di luar sana jangan pernah menganggap bahwa hipnotis ini adalah pukau. Jadi lain ya, hipnotis itu bukan pukau, tapi pukau ini adalah hipnotis. Tapi hipnotis yang disalahgunakan. Jadi jangan pernah menganggap salah soal pukau, hipnotis, karena yang sebenarnya yang salah adalah pukaunya itu. Dan terakhir, untuk menghindari kejahatan yang pukau ini, jangan pernah berbicara dengan orang yang tidak dikenal. Selalu mengingat kalau jalan di tempat ramai. Terus yang ketiga, yang metode yang paling mudah supaya tidak terkena hipnotis, makan gula-gula getah tuh. Makan gula-gula getah supaya mulut tuh terus mengunyah. Jadi otak ini dia tidak terpikir benda-benda lain lah. Dia tidak kosong dan blank, boleh kena pukau di jalan. Itu saja. Lebih dan mungkin kurangnya nanti ada yang komentar di sini. Jangan lupa like dan share dan subscribe itunya si Cumi. Jangan lupa juga dia ada channel sendiri juga. Channel apa? Syahrizan Project. Videonya tentang adalah pasal vlog-vlog banyak. Itu ada hipnotis di situ. Videonya ada juga pasal hipnosis. Kalau nak tengok lagi boleh lebih teliti pergi channel beliau. Insyaallah kita buat nanti. Insyaallah kita buat sama-sama hipnosis. Itu saja. Terima kasih. Nah, baru aku tahu rupanya hipnosis dengan pukau ni satu benda yang berbeza. So hipnosis ni kalau digunakan cara yang baik, dia mungkin boleh dijadikan sebagai satu perbuatan alternatif lah. Tapi untuk mengelakkan diri pada pukau, aku sebenarnya lebih tertarik dan sebenarnya lebih baik kita buat cara yang diajar oleh Ustaz Zaidus. Tapi cara alternatif lain untuk orang yang bukan agama Islam, ini pun boleh diambil sebagai satu alternatif untuk mengelakkan diri pada pukau. Kalau kau ingat apa yang budak tu cakap tadi, mindset kita kena sentiasa alert dengan apa yang datang nak menimpa kita. Sebab bila kita perasan tadi cakap, kalau ada orang cuba nak pukau kita tepuk dari belakang, minda kita terus jangan tertarik dengan apa yang orang tu ni, terus ingatkan sesuatu yang lain. Dan juga salah satu cara dia cakap makan chewing gum lah, itu aku agak
50-50 nak percaya. Tapi kalau memang budak ni dia mempelajari ilmu hipnosis, mungkin dia tahu ini adalah salah satu cara dia, guys. So semoga kita semua terhindar daripada menjadi mangsa pukau, dan aku harap sangat orang yang bermain dengan pukau ni dapat balasan yang setimpalnya. Kalau tak di dunia, of course di akhirat tu confirm, guys. Dan untuk video kali ni sampai kat sini saja. Aku harap video ni dapat memberi manfaat lah, guys. Dan mana yang belum subscribe, please subscribe dulu channel Pierre on the Vlog. Please share video ni dengan kawan-kawan korang. Bagi tahu Pierre ada second channel. Aku nak kembangkan channel ni lagi supaya channel ni dapat memberi manfaat kepada kita semua, guys. So thank you for watching, guys. Kepada korang yang dah tonton pada awal sampai habis, aku ucapkan jutaan terima kasih. Aku doakan supaya korang panjang umur, murah rezeki, dan dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Sehingga kita jumpa untuk kita punya next video. Korang jaga diri baik-baik, stay safe, stay cool, guys. Korang memang awesome. Ciao.